Ces ua rau uas kuv yawg, tsam kuv yawg pom ces kuv yawg ho ceeb ho ntshai no, tab sis qhov tseeb thiaj tsis yog li ntawd. Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li hais rau kuv yawg li ntawd ua ntej. Ces kuv yawg tsis paub ces kuv yawg hais tias, tsis ua cas mas, tej zaum kuv tsis ntshai. Yog li ntawd ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li hais tias, leej nus, kuv yawg pw ntawm lub tsev pheeb suab ntawm qab tsua ntawd, wb mus saib no. Ces kuv yawg thiab tus hluas nkauj dab poj ntxoog nkawd thiaj li mus saib. Nkawd mus txog ntawd ces pom ib tug yawg laus plaub hau dawb paug hwj txwv dawb paug, nws yeej hnav ib ce khaub ncaws Hmoob ntag, sia ib txoj siv liab ib yam li peb cov Hmoob no kiag, tiam sis muaj ib daim nplooj tsawb coj los npog tus yawg laus ntawd sab tes. Kuv yawg tsis paub ces kuv yawg txawm hais tias, o, koj yawg yog tus no ntag los? Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd txawm hais tias, kuv yawg yog tus no los mas leej nus, es koj sim pab saib seb kuv yawg txhais tes ntawm ko yog nkauj muv plev li cas es yuav kho li cas, yuav muab tshuaj dab tsi rau thiaj zoo no. Ces kuv yawg txawm hais tias, o, cia kuv mam saib os no. Ces kuv yawg txawm qheb hlo daim nplooj tsawb saib kiag na, ua li cas tsis yog sab tes tib neeg, ua cas sab tes ntawd yog ib sab tes tsov txaij nraug zees, rau tes mas ntse kawg nkaus li. Tiam sis kuv yawg ua tib zoo saib no ua ciav pom ib tug hmuv xyoob qeej chob ntsia ntsees ntawm tus tsov ntawd sab tes, saum qaum luj tshib los los ntshav thiab tus hmuv xyoob qeej tseem ntsia ntsees ntawd, vim yog hais tias yog khoom neej los yog khoom uas yus ua lawm ces dab kuj rho tsis tau thiab no yom. Nyob zoo li hais tias tus hmuv xyoob qeej chob ntawd tiag, tab sis cov poj ntxoog nws tsis pom tus hmuv xyoob qeej ntawd, nws ntsia nws tsis pom qhov mob thiab nws ntsia nws tsis pom qhov uas tus hmuv chob ntawd. Tus tsov los kuj tsis pom ib yam nkaus thiab, tus tsov tsuas hnov mob mob xwb hos cov hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd los lawv kuj tsis pom li thiab yom. Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj hais kuv yawg tias, leej nus, koj saib ne zoo li cas, es puas yuav kho tau thiab puas yuav muab tshuaj dab tsi ntxim rau? Ces thaum ntawd kuv yawg ntshai, kuv yawg ntshai kiag hais tias, o, tus no ntshe tsis yog neeg, tus no ntshe yog tsov. Cov hluas nkauj no ntshe tsis yog neeg, cov hluas nkauj no ntshe yog poj ntxoog los yog ntxhais tsov xwb. Tab sis thaum no kuv yawg ua tsis tau li cas lawm, vim yog tias kuv yawg twb los txog tim qab tsuas tim hav zoov no lawm, ces yog kuv yawg yuav khiav tam sim ntawd los kuv yawg yeej khiav tsis dim. Ces kuv yawg thiaj li hais rau tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd tias, koj yawg mas nws mus raug tau nkauj muv plev raug nws sab tes no mob mob lawm, tam sim no mas kuv yuav muab nkauj plev muv rho tawm, mas kuv yuav muab tshuaj qhwv rau, ntseeg tau tias tej zaum ib ob hnub tom ntej no yuav zoo. Tiam sis mas kuv rho mas tej zaum yuav mob, mas koj yawg, tsam koj yawg yuav thev tsis tau thiab tsam koj yawg ho ua tsis xob tsis xum no mas yuav ua li cas no ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li hais rau uas kuv yawg hais tias, o, qhov ko xwb koj txhob txhawj na. Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li hais rau kuv yawg tias, o, yog qhov ko xwb koj txhob txhawj, cia kuv mam li xwv kom kuv yawg tsaug zog. Yog thaum kuv xwv uas kuv yawg tsaug zog lawm ces thaum ntawd koj rho plev muv plev nkauj tau lawm. Kuv yawg thiaj tias, ua li ntawd los ua li ntawd mas, yog li ntawd ces cia koj xwv kom koj yawg tsaug zog tso, es kuv mam li los pab muab daiv plev nkauj rho pov tseg thiab kuv mam muab tshuaj qhwv rau. Tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li los plhws plhws tus tsov lub taub hau. Thaum ntawd mas tus tsov pw ib pob, tiam sis mas tus tsov tsis tau tsaug zog, qhov muag ntsia dub doom, tiam sis mas nws kuj txia ua tus tib neeg lawm. Ces thaum ntawd ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog thiaj li los plhws plhws tus tsov lub taub hau ces maj mam plhws plhws ces hais ib co lus yau yau ua li li loo loo li loo li loo, tiam sis mas kuv yawg mloog tsis tau xyov yog nws hais dab tsi, tab sis mloog tau hais tias li li loo loo li loo li loo li loo zoo li muv doom ya xwb ces tib pliag ces ntsia na ua cas tus yawg laus ntawd qi muag zus qi muag zus qi muag zus, tus yawg laus ntawd cia tsaug zog lawm tiag. Ces thaum tus yawg laus ntawd tsaug zog lawm lauj, ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj hais rau kuv yawg tias, tam sim no peb yawg tsaug zog lawm, koj los rho plev muv plev nkauj tau lawm thiab muab tshuaj qhwv tau rau lawm no ces kuv yawg thiaj li los saib ces tus niag yawg tsov no tsaug zog lawm tiag ces kuv yawg thiaj li muab cev tes mus rho kiag tus niag pas xyoob nqeeg uas yog tus niag hmuv uas kuv yawg nkawd hliav ua nta npuj ntawd es nkawd muab thaiv ib theem ntse pem, muab tus hmuv ntawd rho kiag pov tseg ces kuv yawg thiaj li mus de kiag tau ib co niag pum tshis thiab ib co niag paj dawb coj los tsoo tsuag tsuag, muab npuab kiag rau niag qhov nqaij ces kuv yawg thiaj li mus dua kiag tau kuv yawg txoj niag siv ib qho niag khaub hlab coj los pav kiag ob peb ntxees khov kho rau. Ces kuv yawg thiaj li hais rau tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd hais tias, leej muam, kuv twb muab plev muv plev nkauj rho pov tseg tag lawm thiab kuv twb muab tshuaj qhwv rau lawm. Kuv ntseeg tau tias tej zaum ib ob hnub tom ntej no yuav zoo. No ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog thiaj hais rau kuv yawg hais tias, Au los, yog li ntawd ces ua tsaug ntau nawb. Ces kuv yawg thiaj hais tias, Leej muam, yog li ntawd ces kuv twb tuaj pab muab tshuaj qhwv koj yawg tes tas lawm ces thov es koj xa kuv rov qab mus tim kuv teb no yom. Ces tus muam ntawd thiaj hais rau tias, Tau mas leej nus, kuv mam li xa koj mus rau tim koj teb. Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li tias, Wb mus. Ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj li ua ntej los. Tus hluas nkauj ntawd ua ntej los ces kuv yawg lawv qab kuj muaj txoj kev to tog thiab ntag. Ib txoj kev to tog ncaj qha pog tim hav zoov los cob kiag rau ntawm kuv yawg luag teb. Nkawd rov qab los txoj kev du lug to tog zoo li qub los txog ntua rau ntawm kuv yawg luag teb. Ces kuv yawg los txog ntawm teb ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd hais rau kuv yawg tias, Ua tsaug ntau nawb, kuv rov qab mus lawm os. Ces kuv yawg tias, Ua li ntawd mas. Ces kuv yawg thiaj los tom teb no lawm, ho tus hluas nkauj dab poj ntxoog no nws thiaj rov qab mus tom ntug teb lawm. Ces kuv yawg los nyob tom teb, kuv yawg xav tsis tag li lauj, xav npaum li cas los xav tsis tag li, xyov yog ua li cas lawm tiag. Ces kuv yawg los mus pw tau ib hmos nyob tau ib hnub tom qab, tag kis kaj ntug txoog xwb, kuv yawg sawv los qhib qhov rooj ua ciav twb pom tus hluas nkauj ntawd rov qab los sawv ntawm kuv yawg qhov rooj lawm thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li rov qab hais rau kuv yawg tias, Ab leej nus, txij li thaum koj tuaj kho peb yawg txhais tes los no, peb yawg txhais tes zoo zog lawm tiag. Tej zaum ib ob hnub tom ntej no xwb ces kuv yawg yuav mus tau lawm. Yog kuv yawg mus tau ces peb yuav mus rau pog qaum teb. Hais rau koj hais tias tej zaum ib ob hnub no ces peb yuav mus rau pog qaum teb lawm. Yog kuv yawg mus tau me ntsis lawm ces peb mam mam mus, mam mam mus, mam mam sib txheem sib txheem mus, es mus txog qhov twg los mam so qhov ntawd. Vim yog hais tias nkawj muv coob coob li peb tsis xav nyob ntev no. Ces hnub no kuv los no kuv los hais rau koj hais tias koj suav ntsoov hnub no mus peb hnub tom ntej tawm plaws rau hnub thib plaub, koj tuaj na, koj tuaj lawm pog tim lub qab tsuas uas kuv coj koj mus saib kuv yawg los yog mus kho kuv yawg ntawd, es muaj dab tsi los koj nqa coj los ua puav pheej khaws cia ua puav pheej ntawm kuv thiab koj. Kuv yawg thiaj tias, Au, es nej twb yuav mus? Ces tus hluas nkauj ntawd hais rau kuv yawg hais tias, Peb twb yuav mus na, ib ob hnub no yog hais tias kuv yawg mus tau lawm ces peb yuav mus, vim yog kuv yawg sab tes twb zoo me ntsis lawm. Ces kuv yawg thiaj tias, Ua li ntawd mas, tsuas yog hais tias koj yawg txhais tes zoo me ntsis lawm ces kuj yog ib qho zoo, yog nej mus lawm los kuj mus zoo nej sawv daws yom. Kuv yawg hais li no rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiaj tias, Leej nus, thov koj de ib qho tshuaj rau kuv es kuv coj mus qhwv kuv yawg txhais tes ntxiv ua ntej uas peb yuav mus kom zoo zog es peb mam mus. Ces kuv yawg thiaj li tias, Ua li los tau mas. Ces kuv yawg thiaj li lob tsuag tsuag tau ib nyuag qho pum tshis thiab ib nyuag qho paj dawb muab rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Koj coj mus txog ces koj muab tsoo tsuag sib xyaws thiab koj nti qaub ncaug rau koj muab npuab rau ntawm qhov uas kuv khwv ntawd ces koj muab qhwv li kuv qhwv ces yeej yuav zoo xwb mas. Ces kuv yawg thiaj li lob tsuag tsuag tau ib qho nyuag pum tshis thiab ib qho paj dawb rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li nqa maj mam mus daws duam daws duam rau tom ntug teb, ces ploj rau tom hav zoov ploj lawm. Ces kuv yawg ntsia ntsia tus hluas nkauj ntawd ploj rau tom hav zoov mus lawm ces kuv yawg thiaj rov qab los rau hauv tsev los ua tshais noj tag. Hnub ntawd kuv yawg los nyob ib hnub xav li cas los tsis paub hais tias xyov yog li cas lawm tiag. Vim lub sij hawm no kuv yawg yog ib tug tub hluas thiab xwb, ces kuv yawg kuj tsis paub tau tias tej xwm txheej no nws yog dab tsi tiag, zoo li npau suav kuj zoo li tiag. Ces kuv yawg thiaj li los nyob nyob tom qab no tau peb hnub ces kuv yawg thiaj li mam li nco txog tau tias, o, hnub i tus hluas nkauj ntawd los hais rau kuv tias peb hnub tom qab mus rau hnub thib plaub mas kom kuv mus rau puag tim qab tsuas tid, es kom kuv mus saib tid saib muaj dab tsi no ces kuv nqa los ua puav pheej no. Ces kuv yawg xav tau li no ces kuv yawg thiaj tias, o, txias tag kis tso kuv mam li sim mus saib seb puas muaj dab tsi raws li tus hluas nkauj ntawd tau hais tseg no ces hmo ntawd kuv yawg los pw ib hmo tag kis sawv ntxov tsees kuv yawg thiaj li ua tshais noj tag, kuv yawg thiaj li nqa kuv yawg rab hneev thiab nqa ib npos xub thiab sia rab riam ntawm ntua, kuv yawg thiaj li rov qab mus txoj qub lws uas thaum tus hluas nkauj ntawd coj kuv yawg mus puag tim roob dub es tim qab tsuas. Ua ciav kuv yawg mus kiag tom ntug teb qhov nkawd mus tawm plaws rau tom ntug teb tsis muaj kev zoo li qhov uas kuv yawg nkawd tau mus dhau los lawm. Tsis muaj kev li, fab fab kawg nkaus li, hav tauj hav nroj hav pos hav qav theej xwb. Tiam sis kuv yawg yeej nco tau hais tias yeej yog mus qhov ntawd rau tod, mus tod rau tid, mus tid rau pem, mas taug kwj ha hla lub roob ntawd rau tim lub twg roob mus txog pog tim roob dub tim qab tsuas tim kuv yawg yeej nco tau tej chaw ntawd, tej xyoob tej ntoo loj me nyob rau ib cheeb tsam ntawd kuv yawg yeej nco tau tas hais tias yeej tau tuaj qhov no mus lawm tiam sis tsis muaj kev zoo li qub lawm. Ua ntej thaum tus hluas nkauj ntawd coj kuv yawg mus mas muaj kev ntu lug to tog ntag, tsis muaj ib daim nplooj nyob hauv txoj kev li, tsis muaj ib tug pos khawb koj li. Tab sis hnub kuv yawg mus kuv yawg ces tsis muaj kev lawm, tsuas yog hais tias kuv yawg tseem nco tau hais tias yog mus li cas rau li cas los xwb, tab sis tsis muaj txoj kev ntawd lawm. Ces kuv yawg kuj maj mam mus raws li qhov kuv yawg cim tau nco tau mus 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 ces thiaj mus txog rau pog tim qab tsuas qhov uas pom lub tsev pheeb suab. Thaum kuv yawg mus txog rau tim qab tsuas qhov pom lub tsev pheeb suab, mus txog tim qab tsuas tsis pom lub tsev pheeb suab, tsis pom lub qhov cub uas rauv ncho pa lawm. Ua ciav kuv yawg mus txog tim qab tsuas no kuv yawg mus ncig saib ntawm lub tsev pheeb suab uas qhov chaw ntawd no tsis muaj lub tsev pheeb suab lawm, tsis muaj lub qhov cub. Tiam sis cas kuv yawg saib mus saib pem saib nrad no ua ciav pom ib tug neev tsov loj loj kawg nkaus li, tsuj mas av zoj zawg zog rau ub rau no xwb. Thiab kuv yawg mus txog tim qab tsuas tid tsis pom muaj ib tug neeg dab tsi, tsis pom muaj leej twg, tsis pom muaj dab tsi li, tsis pom muaj ib yam dab tsi uas yuav txhais tau tias yog muaj neeg los nyob rau thaj tsam ntawd ib zaug li. Tsuas pom ib tug neev tsov loj loj tsuj av pluav zawg zog rau qhov txhia qhov chaw nyob rau lub qab tsuas thaj tsam ntawd xwb. Ces kuv yawg thiaj li poob siab nthav tias, Ub, ntshe zaum no tsis yog tib neeg ub, cov no ntshe yog dab los yog tsov xwb, poj ntxoog xwb. Ces kuv yawg poob siab nthav ces kuv yawg thiaj li xav txog lo lus uas tus hluas nkauj dab poj ntxoog no hais rau kuv yawg hais tias, peb hnub tom qab koj tuaj rau puag tim qab tsuas, koj tuaj saib yog pom dab tsi, koj khawm nqa coj mus ua puav pheej ntawm koj thiab kuv uas qhov koj tau pab kuv ib zaug. Yog li ntawd kuv yawg thiaj li mam ua tib zoo saib rau pem rau nrad no ha, ntawm ib sab kis zeb, ib sab pob tsuas ntawd, pom muaj ib lub hnab ntaub tshiab tshiab uas yog hnab zawm ncauj nyob rau ntawd. Ces kuv yawg thiaj li muab lub hnab ntaub zawm ncauj ntawd coj los nthuav saib hauv na cia muaj ib lub kauj toog npab uas yog lub kauj toog npab zoo zoo nkauj. Tam sim no peb hu tias yog kauj toog npab cov yaum los yog Suav hu tias yaum, nws yog cov pob zeb yaum zoo nkauj muaj muaj nqis Suav nyiam nyiam kawg nkaus ntawd. Muaj ib lub kauj toog npab yaum ntawd thiab muaj ib co nyiaj npib nyiaj hob thiab muaj ib co nyiaj choj nyob rau hauv ib lub hnab puv nkaus, lub hnab ntawd tab tom luaj nkaus li lub hnab mov su ntag. Kuv yawg thiaj muab nthuav saib no cia pom ib lub tooj npab zoo nkauj, yog ib lub tooj npab yaum zoo nkauj nyob rau hauv thiab pom ib co nyiaj npib nyiaj hob thiab ib co nyiaj choj nyob rau hauv. Ces kuv yawg thiaj li xav tias, Ob, qhov no ntshe yog qhov tus hluas nkauj no hais rau kuv lauj, kom kuv coj los khaws cia ua puav pheej rau kuv ua kev ua phooj ua ywg ntawm tus hluas nkauj ntawd thiab kuv yawg no. Ces kuv yawg thiaj li muab lub hnab ntawd nqa los. Ces kuv yawg thiaj li rov qab los txog tim teb no. Kuv yawg rov qab los txog tim teb no ces kuv yawg thiaj li tsis tham qhia rau leej twg li. Kuv yawg tsis tham qhia rau leej twg li. Tom qab no kuv yawg tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm tuaj teb los kuv yawg yeej tsis tham qhia rau li. Ces kuv yawg muab cov nyiaj npib nyiaj hob thiab nyiaj choj ntawd khaws tib zoo cia nrog rau lub kauj toog npab ntawd, khaws tib zoo cia tom qab ntev xyoo dhau mus tom qab no kuv yawg lawv twb tsis ua daim teb ntawd lawm. Kuv yawg twb rov qab los nrog lawv nyob tom zej tom zos no lawm ces kuv yawg mam li mus yuav poj niam. Ces kuv yawg mus yuav poj niam ces tsis muaj leej twg them nyiaj rau kuv yawg los kuv yawg twb tau cov nyiaj npib nyiaj hob thiab nyiaj choj ntawd coj los mus them nqi poj niam. Tiam sis lub kauj toog npab ntawd kuv yawg yeej tsis muab siv los yeej tsis muab muag li. Tom qab no kuv yawg twb muaj poj niam muaj cuab muaj yig tas lawm, muaj Suav tuaj ua luam tso yeeb tshiab los yog Suav tuaj ua luam rau teb chaws Xiav Khuam Los Tsuas teb ntawd. Suav tuaj pom kuv yawg lub kauj toog npab ntawd Suav nyiam kawg nkaus li. Suav hais tias lub kauj toog npab ntawd yog lub kauj toog npab yaum uas muaj nqis tshaj plaws, Suav xav yuav, Suav muab nqis txog 10 tawm choj los kuv yawg yeej tsis muag vim kuv yawg yuav khaws cia ua puav pheej ntawm tus hluas nkauj ntawd thiab kuv yawg nkawd txoj kev ua phooj ua ywg ib zaug yav dhau los. Vim kuv yawg tsis paub hais tias tus hluas nkauj ntawd xyov yog hluas nkauj dab poj ntxoog mas, los xyov nws yog hluas nkauj uas tib neeg tiag tiag es tsov coj los mas kuv yawg tsis paub. Ces kuv yawg thiaj li khaws lub tooj npab ntawd ua puav pheej ntawm tus hluas nkauj dab poj ntxoog ntawd thiab kuv yawg nkawd pog lub sij hawm ntawd los txog niaj hnub no. Ua ntej uas kuv yawg yuav ncaim lub ntiaj teb no mus, kuv yawg thiaj li muab lub tooj npab ntawd coj los rau kuv txiv. Kuv yawg thiaj hais rau kuv txiv tias lub tooj npab no yog ib lub tooj npab tseem ceeb, tsis txhob muab coj mus muag los yog tsis txhob muab coj mus rau leej twg, kom khaws cia ua puav pheej thiab ua koob ua hmoov pab rau kuv txiv lub neej. Ua ntej kuv yawg yuav ncaim lub ntiaj teb no mus kuv yawg thiaj muab lub nrooj npab no rau kuv txiv, kuv yawg thiaj li los mus piav zaj dab neeg no rau kuv txiv thiab peb mloog. Tom qab no kuv thiaj paub zaj dab neeg no, kuv thiaj muab coj los piav rau peb mloog. Zaj sab sij huam no nws yog ib zaj uas tshwm sim muaj tiag tiag rau kuv yawg. Tam sim no lub tooj npab uas kuv hais txog no yeej tseem muaj nyob rau ntawm peb no. Yog leej twg ho xav paub xav pom lub tooj npab no, yog muaj sij hawm los kuj los saib tau, peb tseem muaj nyob rau ntawm no. Yog li ntawd zaj sab sij huam no yog zaj sab sij huam uas muaj tseeb tseeb tiag, tshwm sim rau kuv yawg tiag tiag. Yog li ntawd kuv thiaj muab coj los piav rau peb mloog raws li qhov kuv yawg tau piav rau kuv thiab kuv txiv peb mloog, muab piav rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem rau lub caij nyoog no hnub no los yog hmo no. Yog li ntawd zaj sab sij huam no kuj tau los xaus li no lawm. Kuj vam thiab cia siab hais tias tom qab uas peb sawv daws los mus mloog zaj sab sij huam ntawm no tiav tag nrho mus, peb coob leej ntau tus cov phooj ywg uas yog cov mloog sawv daws kuj yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kawg kiag hnub no yuav thov ncaim sawv daws mus txij li no, cia rau lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua rau lwm zaj sab sij huam. Kawg no thov kom sawv daws nyob zoo.